Локална алусариба, кова су икергепе, ко дешу 5 октомври, 2017 обершки Македонија, јали англедер дујдиве, кова су алусарингјапе, ковтовар деш комуне тек ди Скопи, еле тан, душелу шовардеш кандидатија, башо дизакер шерутне, тај шов миле, шов шелу бишефта, кандидатија, башо консултантија ко консили, башо комуне ки Република Македонија. Ки комуна шуторизари, ко консили куге овто членија тари политикани партија СДСМ, ефта членија таро СРМ, дуј таро дуј, тај проект таро политикане партија Беса, тај Алијанса и Албанцонге. Ки комуна шуторизари, таро СДСМ куге, Геге Демировски, Ерол Реджепов, Фатима Османовска, Факри Сали, Акем Айдар, Латифа Демир, Измир Сали, тај Ремзи Абас. Таро СРМ куге, Сеат Исмаил, Енвер Илас, Сонгюл Шаван Ахмет, Беджет Сейди, Джеват Гани, Санела Емин, тај Реджеп Реджеп. Ки ди Скопје куге шта романе консултантија, Али Берат, тари политикани партија СРМ, Ерџан Селими, таро Ром, Мирдита Салиу, тари политикани партија ДСР, тај Кјамуран Реунајарт, таро СДСМ. ЕКЕК романе консултантија, куге ко побутер комуне тај дизјатари Македонија, Адаласи, ко гостивар Кашмир Салиу, тари партија ДСР, Берово Факрудин Мустафов, тари партија ВМРО ДПМН, Прилеп Самија Ајдини, таро СРМ, тај Адем Мамудовски, таро ПЦЕР, Кичево Идалер Реджеповски, таро ВМРО ДПМН, Куманово Срѓан Рашити СРМ, тај Самет Салиевски, таро СДСМ, тај Кивиница Риза Салиов, таро ПЦЕР. О резултатија таро авго круго башо дизјакор шерутно, ки комуна шуторизари си, кај Курто Дудуш Куцо, тари партија СДСМ, леларга 3 миле ефташел ефтавар тюштар авазија, Елвис Байрам, тари партија СРМ, леларга 3 миле паншело ењавар дешуду авазија, джикоте таро кола партија, Джелал Чајани, леларга ефташел триандујења авазија, таро дуј, Мухамед Цури, тари Беса, паншелу дешудуј авазија, тај Фаик Садики, тари ДПА, леларга шелу дешушов авазија. Ки комуна шуторизари, каджалпе ко дујто круго, тај калусари налпе башо дуј кандидатија башо дизакор шерутно. Адаласи Курто Дудуш Куцо, таро СДСМ, тај Елвис Байрам, таро СРМ. Кова со кикералпе ко бишењато октомври, а и кампањата ро дујто алусари баскор круго, ка горкерал ко бишефтато октомври 2010 оберш. Са джико пишуштар о Ари.